Hola amigos, bienvenidos a un nuevo episodio de metaldetección.com. Bueno, estamos en este cultivo de pinos y por aquí pasaba antes un camino antiguo. Y bueno, hay muchas cosas buenas que anteriormente ya hemos encontrado por acá y este espacio es inmenso y bueno, acompáñenme, vamos a ver qué podemos encontrar por acá. Bueno, las escenas anteriores que les mostré es que tuve que hacer unas diligencias a Berlín y bueno, aproveché de hacer unas tomas para mostrárselas a ustedes, un poco de algunos lugares así turísticos de Berlín para que bueno, vean un poquito sobre eso. Bueno, amigos, tenemos una señal acá, nuestra primera señal, vamos a ver qué poder hacer. Nuestra primera señal, pedazo de aluminio. Amigos, tenemos una buena señal acá, podría ser un cartucho de bala posiblemente. Pero bueno, al final no sabemos qué será. Vamos a ver qué poder hacer. Ok amigos, una bala de mosquete. Está bastante profunda. Bala de mosquete. Amigos, tenemos una señal acá que apenas se escucha. Debe ser algo muy profundo o algo muy pequeño. Amigos, ya lo vi. Parece ser una moneda.
interesante esta moneda, nunca he sacado una parecida a esta. Pero no logro ver bien qué es lo que dice. Y no le veo. Ah, sí, wow, excelente, amigos. Creo que es de 1829. Creo que es 3 Dry Finish, creo que dice 1829. Wow, excelente. Me encanta encontrar monedas ya de 1800 para abajo. Esas son mis favoritas. Voy a limpiar un poco para mostrárselas mejor. A ver si podemos enfocarla. Ahí dice 1829. Excelente moneda. Dry Finish, creo que acá hay un 3, creo. No sé, aquí debería ir el número. Bien bonita esta moneda. Excelente, de verdad. Me contenta mucho. Ya conseguí lo que quería hoy. Muy bien. Ok, amigos, tenemos señal del 77, pero apenas se llega a agarrar porque también tiene objetos de hierro alrededor que interfieren un poco con la señal, pero bueno, más que poder hacer. Ok, amigos, esto. Un alambrito, un resorte. Interesante. Un resorte de cobre. Y como que... Bueno, me recordé de Nikola Tesla. Aquí está. Resorte de cobre. Excelente. Amigos, tenemos una señal muy alta acá. Señal como de plata o una lata, no sé. Amigos, es una, pareciera ser una... Ojalá fuera un anillo, pero creo que es un... Bueno, realmente no lo sé, pues si es un anillo o qué. Se ve se ve que es algo antiguo. Se ve que tiene mucho tiempo aquí, está interesante. Nada, pareciera ser un anillo de cobre, porque se pone verde, pues que es como la oxidación, pero del cobre, que es una capa protectora. Bueno, excelente. Ya mira, tenemos una señal acá. No hay que poder hacer. Son balas, amigos.
Pareciera quedar otra ahí. Pero bueno, ya tenemos, miren este montón de balas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balas. Y creo que queda otra en el hueco. Wow, excelentes balas. Voy a darle aquí para que vean una, por lo menos. Excelente, amigos. 7 balas. Bueno, amigos, vamos a dejarlo por hoy. Tuvimos un excelente día, conseguimos muchas cosas buenas. Y bueno, vamos a mostrarles lo que hemos encontrado. Bueno, amigos, primero conseguimos un poco de papel aluminio, la primera y única basura que encontramos. Y bueno, encontramos estas 7 balas. Estas 7 balas, están muy interesantes, no están percutadas. Encontramos bala de mosquete. Puede ser una arandela de cobre o un anillo de cobre, pero bueno, lo dudo. Lo más seguro que es una arandela de cobre. Y bueno, lo que más me gustó de esta moneda es 1829. Está bien interesante esta moneda, me gusta mucho. Ok, amigos, espero que les haya gustado este video. Felices días, felices tardes y felices noches.